Pini bangke West Karbi Anglong pen kapiklang awureng warsai puthak sinali tumhan labangso video long nang than pachini ponik po lapen nali tum kai kia son kopia department pen makon ana vacancies se doma ka charleng deng kon ans nei ma ko son se ka apply ning ma labangso details ma nali tum kai kia son labangso video arlosi thekpon long ikpo tangte aprang si kardom kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami nali tum jong si labangso YouTube channel along nang ka homri milang polote ka chingon pen subscribe igon Lapen adung hes tame belarjan theklongi hodak tame nali tum ting ni pin pen ber pon igder non tangte pathiek pen non labangso awreng AWARSAI puthakle lang polonang lapen chethan polonang lapen isonalam video lang misen polen nang litum labangso video ko anmaserun share pon ikon long hin pen kapiklang pon awreng AWARSAI kapaklang pon labang ke Joint Directorate of Health Service kam Member Secretary District Health Society West Karbi Anglong hamren pensi labang so awreng AWARSAI paklang pon iglo lapen department bang kenali tum thek pon long ikpo Joint Director of Health Service a department no asining ke hang abang fu abang phitum nali tum jogdon igi plote prabjen pen jogdon ikon lapen ki jogdon nei a process manason hello offline se apply na po online a process kali offline ka apply a fan nang litum aprang si standard form Assam Gazette part 9 labang so form bang nalitum computer akulat pen kali pulote nalitum online pen stami download ikme labang so form nalitum print out ik det se hodak ason son personal details lapen kapre ka son nalitum hodak ka fill up dun ni un fill up dun thai pen nalitum photo pakni pa bondon iknang po lapen kenang so documents tami nalitum pidon nang po lapidet penalitum envelope along si thapik nang po lapen envelope thap ke tok ning labang ikolo so pus nalitum ka apply dun mal labang so pus amen tok dun ik nang po tangte non prabjen ben than pon nang kon ana pus of vacancies se doma ka charleng deng kon se nei mal labang so APHUTHAK le aprang sinalitum lab dak box long thek pon long ikpo labang so dim number 1 long bangke name of pus labang ke GNM along stame kadoka we pen dak 11 ando lapen monthly salary nalitum 18,000 long pon ikpo lapen ka charli yang deng ki unang ji mate ki dunang ji abang ke BSc nursing na thuki untang GNM course ke pas tang abang phu mate abang phi nang ikpo lapen ANM apos aphan bang ke dakadu ka we pen 18 ando lapen monthly salary nalitum 16,500 long pon ikpo lapen ki un naing ka charli yang deng bang ke ANM a course ke pas tang abang phitum nang ikpo lapen puthan number 3 along pharmacist aphan dak 7 do pharmacist aphan bangke dak 17,000 monthly long pon ikpo lapen kachar liang deng bangke dak diploma lapen degree in pharmacist na chua course ke entang abang phu mate abang phinang ikpo lapen number 4 along labangke left teach labang so pus labangke dak kaduka wepen 6 ando monthly salary dak 16,500 long pon ikpo lapen kachar liang dengki uning labang ke laboratory technician diploma course ke antang nang po medical college of Assam along pen stame kapre dim pen le a course ke antang stachok labang so apus aphan bangke dak kadu ka we pen penangan da apus do nalitum le screen along thek pon long ikpo the sining ke hang abang phu abang phi tum nalitum prabjen pen jogdun ikon lapen last date mantu pen sigi chengma labang ke lang polonang da complete application with all test memorials along with 3 copies of photographs shall be submitted on before 28 July labang so 28 labang so chiklo 28 aprang sanalitum jogdun iknang po lapen photo bang pakthom nang igi lapen standard form lang sa bondo nang ikpo lapen ki jogdam ninga dim labang ke nalitum speed post pen le jok chok ki jog ninga dim labang ke la screen along mention pon iglo the Joint Director of Health Service com Member Secretary District Health Society National Health Mission NSM Hamra District West Karbi Anglong 782486 labang so dim sin nalitum jogdun iknang po lapen envelopes containing application documents should be supermarked application for the post name of the post the application will receive at DPMU
NHM office at dur Dropbox. Lalo nalitum envelope attack nalitum ko suppose pensi ki jogdin me labang suppose labang ke mention don nang po mention don that pensi nalitum jogdon ik nang po lalo lapen kapiklang puthot nalitum na thek pon longi joint director of health service West Karbi Anglong pensi paklang pon iklo asening ke hang abang fu abang fitum nalitum prabjin pen jogdon ikon lapen nalitum le ningang he pusta me kaprek atum karjurong le tum ta duta hai mine la sinani tum labang so video kan ma share on share ikon West Karbi Anglong arat stame palang iknang lapen pechini iknang lapen la son labang so apos labang ke ispen stame jogdun long ikje la si West Karbi Anglong penjong se jogdun bang do pulte prabjin penalitum jogdun ikon asipinia video lo manil la short information nalitum han labang so puthak si na wan pig lo la si pina puthot kaprek abeta odak chethan ponanang lapen list tame kiun anbang kenini nang bor ep po kaprek aworeng AWARSAI lapen kaprek update kiwan veri apan lapen nalitum ta kaikela bangso update kilong veri apan pura la bangso YouTube channel bang subscribe ikon lapen hola notification mate bell arjan theklang hodak tame nalitum tingni pinun beri ikon lapen AWL all podnim dui hola bangso adim nalitum puthot ber thuik den lala pulte munon pitnili azada sonle labang so YouTube channel long upload stamina litum mobile long notification nang le penalitum apor ke do link notification long dam penalitum kilang dam long ji apan asipinia video long bang la ancholo tangke do me thak me kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ra dan fan stame nilhen pen KARDOM